Chini Tiprasa ni bisingo omo hai jwngjal chwng sal kolokma romwi chwng kubulwi thangkha. Ang kha kao uaisuk su, tangkhe o nahar omo hai khe chwng je o jaga sok phaimani, omo bebak buini siri se. Chwng agibo khwnao, buini hasteo Mizoram rok khe belai drugs addict pho. Manipur rok khe belai drugs addict pho. HIV mansa kwbangma tong pho, hinwi khnamani. Agi khe chwng pho, pho, pho hinwi se khwnai phio. Takhai wngjak kha, bini nukhung wngkha, bini nukhungo bangkha, chini parao bangkha hinwi se khnao. Hingkhe abo bebak chwng kwpal hamya Tiprasa rok. Phiyaba tabuk bo jora tongkho chwng obono hamri tubunani. Tamni hwnkhe chwng muitu narwkna nangnai thansa wngkha hwnkhe chwng salsa bebak chwng chari mayano chwng samung chari manna. Bebak hamya manwino chwng kasui man hwnwi ang kha kao. Jemon chini bubagra bo bar bar sao. Chwng thansa wngkha hwnkhe tamo khlai maya tongnai, chwng bebak khlai mannai. Abono tini chini jekunu facilities manna wngthung, lamani bagwi chwng facility manna wngthung, thansa nangnai. Education ni bagwi chwng facility manna wngthung, chwng thansa nangnai. Health issue ni bagwi chwng facilities kaham manna wngthung, chwng thansa nangnai. Tabuk jemon, hai kheno, chini drugs no chwng kasui chini sikla chalai rokno chwng kasunani bagwi abo bebak chwng thansa nangnai. Tei chini borom gwnang chini ata sai thangkha. Tini o je stage o kaui je committee ni je members rok, borok introduce khlai kha. Borok simi daityo ya bo, sara Tripura ni jotto Tiprasa ni daityo. Tini ani nukhung chaya phano wngthung, soni ani nukhung kwphai mano. Amo kaisa tam hin sai da babo, kaisa disease hai. Joto nukhung kwphai mano. Aboni bagwi chwng uansuk nangnai. Chwng politics khlai laio, chwng demand sanlaio, samni bagwi san. Chini Greater Tripura ni chwng sanlaio, samni bagwi san. Chwng tini ani amchai English medium school khuluknai demand khlaio, samni bagwi demand khlai. Bebak chini future ni bagwi, bebak chini sikla chalai ni bagwi, bebak chini future ni je cherai bwsa bwsa ni bagwi. Borok se tini drugs ni effect ni thang kai, borok se tini drugs ni kubui thang hwnkhe, borok bagwi, o school samni bagwi wngnai. Abo bebak chwng uansuk tongo. Aboni bagwi chwng uansuk tonglaio, chini sikla se chini thinangni lama tei langma. Aboni chwng sina nangnai, chini sikla chalai se chini somajni bekreng. Jephuru chini somajni bekreng kwrak wngnai, aphuru somaj kuchuk kwplai khe bachai mano. Chwng abono uansugo, chini dophao bui sili tongo. Aboni bagwi tini omo hai khe art kaisa rob samni wngwi thango, obolwi thango. Aboni bagwi chini buma bupha hinjai rok ang request khlainai muchungo. Chini Agartala o thangwi je pori tongwi rok, guardian kwrwi pori tongwi rok, bus tong pori tongwi, at least maso twice eba thrice le no visit khlai di, jahate chini cherai rok thik mote bo tuition o thangwi tong, thik mote bo pori ya tong, bini basa malik bai kok salai di, bini tuition teacher bai kok salai di, bo time to time tuition thangwi da tong, bono ang tuition fee rimani time to time bo bini teacher rwi da tong, at least amo monthly ni waisa wani le thangwi busy schedule phano thangwi khos ma khlainai. Hai khe chwng jaga ma tongmani. Aboni bagwi ang sana muchungo, chwng bwsa bwtwino chwng kosto kosto poriwi, Holy Cross poriwo, Don Bosco poriwo, Saint Paul's poriwo. Chwng gwnang hinle bwswk gwnang wngkha ba? 60,000 monthly chwng salary manma bai, 80,000 monthly salary manma bai chwng gwnang ya. Abo buini habo nai thangkhe buini carpenter rok, buini Kerala rogo ang jephuru college o porphuru ani friends rok ano swngo, "What's your father?" hinwi swngo ano. Hingkhe ang ani father teacher khlaio, hingkhe, "What's your father salary?" Hingkhe, "50,000." Hingkhe, ani baba je 50,000 salary mani chwng kosto khe chalok tongmani. Buini bupha rok le carpenter haino, buini nongo khe rong khulima se bwswk man hingkhe dino 1500 mani so. Hingkhe ani babu bai bini babu ni salary bwswk khe lekha. Kintu chwng bujina nangnai. Chini bupha chwng chwng aswk hard work khe poriwo. Chini bwsano doctor swnamwi, engineer swnamwi, professor swnamwi, scientist swnamwi, chwng bo kaisa somajo kuchuk kwplai khe sinijak muchungmani bagwi, eba dophano hamcharina muchungmani bagwi. Phiyaba, tini drugs kubulmani bagwi chini o imang belai bai thango. Khoroksa bwsang tongo, phiyaba khoroksa drugs bai chawi, bo kubulwi thang thang khe drugs bai kubulwi thang khe, bo tei o lama o sokphaiya, a lama o kwchai tongo. Abo thai chini ata sama hai. Tini chwng chini bwsano porina bagwi rang khatinai, eba bini drugs chamano bini lama tungsang narwkna bagwi chwng rang khatinai. Bebak omo hai khe chwng jwngjal wngwi tongo. Chwng naidi politically bo chwng documents bai aswk bwtharjago chini Tiprasa rok. Drugs chai bo aswk bwtharjago chwng. Indirectly, directly dagger bai suri da bai tani bwthar chwng bwtharya. Indirectly chwng bwtharwi tongo. Chwng a buini simi chwng sinani nangnai. Aboni bagwi chini sikla chalai rok. Ang belai recently chini Mungia kamini chini youth ni leader rok phai ano kok sabai belai khakchang khe tam sabai hingke, "Sir, nwng jephuru TTAADC habango phaio, Chini bubagra naikol thung bai chwng kami kami amchaio football rok tournament chengwi rio. Aphuru no chini sikla chwrai rok kisa twrwk twrwk drugs ni kiphilnani chwng chengkha. Hini sabai belai ni khakchangkha. Omo hai kheno chwng twrwk twrwk kami amchai chwng sports bai gwdalna bagwi ang chengwi tongo, chaitogwi tongo. Tini chini Mungia kami amchai chwrai rok agini drugs chana bagwi dol thwnglai tongo. Tabuk hwnkhe football thwngna bagwi dol thwnglai wng sao. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk thwngmungni haphar sojai tubuna bagwi chwng je mansa TTAADC haphangni bagwi bubagra naikol thung bai chini sikla chwrai rokno chwng kubui kwrak bwkhwrwk khai tubuna bagwi chwng thwngmungni haphar chwng twrwk twrwk sojagwi tongo. Aboni bagwi bwskang jorao chwng inter sub zonal chwng tournament chengrinai, a tournament o participate khlaina bagwi chini joto youth rokno nok prepare tongdi, chwng department bwkhaktwi chwng sports department bwkhaktwi tamo saklai murinai, ama khe chwng twrwk twrwk chini chwrai rokno thwngmung bai kubuliwi, thwngmungni haphar sosawi chwng drugs ni hakchal khlaina bagwi chwng ma chaitoklainai, tini bagwi chwng situng, tini tei kubuni jaga bo program tongmani bagwi chwng kisa kok bar khe ma sakha. Tei tini omono ang request khlainai, ang sio bo sio hinwi chwng salaima bai ya, chwng joto simani chwng share ma khlainai. Simani thangmung kwrwi. Tini nwng sio tei khoroksa nisa teibo simano. Amo hai khe chwng khoroksa tei khoroksa share khlaimani bisingtwi chwng salsa kwrak kubui kwkrwk wngnai. Aboni bagwi chwng sikla rokno drugs free khlaina bagwi chwng joto ma chaitoknai. Aboni bagwi norok joto kaham kwrwng tongdi, chini sikla rok joto kaham kwrwng tongwi, kubui kwplai kuchuk kwplai wngwi buini dophani slai chwng kuchugo kai manthung. O kokno arwino norok joto kaham kwrwng tongdi, jotono hambai.